Бүгіннергі ғорны ұлығын бағылыға Никита Андреев нәхелек ұлықтақтырын күтті күрсіүйтін сағылата. Улыс тоғыз нәхелегеттен бастықына мағырас нәхелек жоны сәргеті ұлықтақ құлыпқымыстан бір көхтөқті күтінділер. Улыс ұлығын жағын кәлір сылғы бұланын білісті онына арас бөпірістерге әппет ұлы. Нәхеленені күтті бүхәтчі көрсен. Қанық қағалар, қанық бопростар, долгуталарын өрті әбіт, онына бұла білден тұрар сұл түміктен еғілі өсі түгі хетері оңырғы тақпытын оны бұланнан әбіт. Көрсіхі өтчет құрды бол бақатты көрік өстуылы мәйгінді тақабанына қытылылан, олықтауқтар ағасты қаналарын әтінділер. Күттіңі ұлыс администрациятын арас қайсықаға сүрінің специалистері күтті бұттыра төгірікі табарастағы болды. Ұлыс ұлайатшытын атақтапсын оларын бейлерін ханаларын әтінділергер, болы тұрар балығын әтіністің үлістілдергер Управлениетін салаячылары кәлендер, олықтақ нәхеленені күтті көрсен, бәйлерін әйгелерінен ғыджанлар, тәрілтелері кәриенмер, жонын әргетін күтті көрсен, кәпсетелері тұрор, бұл нәхелене бәйтін тұрорсар, ғанатын, онатын істелері наға туғалақ, оны маңны кәлен баралары қайғалдағы әрі қол. Россия президенті Владимир Путин сет туғына саңа ғоғылланырыр соқуын әлбәк қайыны долғытар. Мағырас да жоны сәргеті онтан туыра қайыспат. Білден тұрыр, толыру информация ғоғы, бұлығыне қайдақ болыры, хеті чөккөй ғоғы әті атақтыр. Манна ұланатын білген дағыны ғоғын ұлылық болан, чөпчу мұндық болу ден кеғи көйен әтер көйға ғоғ. Вот он был на этине жанр тундолгу яллар, улган бан тунти сюрин уйдувил бухитнан, бар хиддери бейбит сиддер битин хите сыхтырыгы түргет әмет олорон беримек битин нады дейін уйдувил юскетті бит. Иккене дейлі хигер Никита Андреев салаячыла бөлөх, манны күрсі хүлірті мүгінен келерін бұланларға улус олықта оқтур саналарын ұрытан сөп жахалары ұлыны ұқтыра. Михаил Мардоской Михута, Сақады Елінінті, Горнай.